Xin'wana lexi nga vanga ku lehisa ku na rivito rin'wana leri va nge Machangana and hi vuriwa hi vulavula Xichangana. Ma tiva hi ntiyiso a ku na ririmi leri va nge i Xichangana, a ri kona, i Xitsonga. Swi tise leswi wun'wanyana wa hosi leyi a yi ri aka Mazulu a va ri Vangoni. Se un'wanyana va ku Manukuse na yena a ri hosi, a ni nga a ni nga ngheni ka swona swi nga ta teka nkarhi wo leha. Manukuse loyi a tlhontlhiwa hi chaka, kutani va suka loko swilo se Vangoni ririmi ra vona loko va ku loko va ku yoku a va ku yoku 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 ka hinkwaswo leswi va vulaka swona. Kokwana a va vula vanhu va va ririmi ra xiyokuyoku. Se Manukusi loko a rhungule yi chaka ku ya le a henhla le a henhla ka tiko ku ri a ya vuya na tihomu na hinkwaswo na vanhu va yena. Loko va ri kwale ku fikele a bileni a kusuhi ni le ka khosi a kuma leswaku tiko leri sasekile. Ku saseka ka tiko rolero ra le bileni ku n'wi koka mali. Le kaya leyi swi swa swi biha, le ka chaka leyi swi swa swi biha. Vamakwa chaka va dingana van'wanyana va lwa na chaka va n'wi dlaya. Loko a twa leswaku u dlayiwile Malusi a nga ha lavi ku tlhelela ekaya le ka a huma. Se a endla i fambisile mavuthu ya yena, masocha ya yena ku fana leswi chaka a endla swona. Se loko a duma yena a ti thya xivongo xa yena a owachanga imizana yabantu owachanga a ti themendela a ti vula soxana yena a tivi ku va xi xivongo xa yena ni swi tivi swinene ku va kona lava nga swi tivaka swinene kumbe ro xa vito ra yena thakazela a ti bumabumela. Se vanhu va ka hina loko va suka va va tile ngopfu ku ya le migodini ya le a South Africa. Se loko va fika mabulu leswi va endlisa swona loko n'wina ke hosi ya n'wina mani va ku hosi ya hina i Soshangana va nga vuli Manukusi va ku i Soshangana hikuva hi rona vito ra ndhavuko va ku ya n'wina Machangana. Van'wana va fika va ku he va tesele na va ku no va va vs yo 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 kone yo chief yo captain va ku i sweswo va ku ha kuna va sweswo a swi fambisa sweswo. Se lava ka hina lava hikuva va amukela ku va Machangana vo ze va vuriwa Machangana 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 a loko kambe loko va vulavula lava nga fikela kona laha a ku na Dzonga va vula Vadzonga. Mazulu va ala ku vula Madzonga loko a ni Madzonga Mathonga vona Mathonga slaves our slaves. Se va va kala va endla leswaku rito leriwa ri va Xitsonga. Va ku hina hi vulavula loko mo ya Mozambique namuntlha mi fika Machangana a va ku lavi ka Machangana, a va lavi na nchumu. Vatsonga, the people of the East. Se kutani ke naswona xin'wana lexi a va tirha swona le va ka hina, a va nga chavi ku tirha, va huma kula ku nga na mintirho, a va tirha ngopfu le ti-location aka Samkumana. Se hi ku a va tirha ngopfu eka Samkumana, tirha ngopfu, va va langutela hansi, va lavaya i vanhu vo ka va nga pfuni nchumu. Va ku tihosi ta vona i mani? Vatukulu va Gwame. Loko va za ku hi vatukulu va Gwame, va ku hava swi sukele kwalaho, ivi na hina hi amukela hi ku chava. Swa fanela leswaku hi pfuna ku yisa mahlweni ririmi ra hina leri ra Xitsonga. And mi swi tsundzuka, I want to underline this point, ku ri ku hava ririmi leri hi Xichangana. Hi hina hi nga hundzuluxa Xitsonga lexi hi kumbe Xichangana. A Xichangana lexi, Xichangana xi vo leswaku yo u funa yini la, a loko va ku ya va a u funa yini ya i xiyokuyoku xexo xo Xichangana xexo. Xitsonga a hi swona sweswi, hi lexi hi fanele ku xi aka ku nga ririmi lerikulukumba leri ri yaka mahlweni. Kutani na ku kombela n'wina mathicara lava mi dyondzisaka vana lava, va dyondziseni, va dyondziseni ririmi, mi vulavula ririmi na rona, mi hlaya tibuku ta Xitsonga leti tsariweke, leswaku ririmi leri mi ta ri tiva na n'wina. Hikuva loko mi nga hlayi, mi nga ri vulavuli, ri nga ka ri nga lunghi. Na n'wina kwale mi nga n'wina mi tekaku Vasotho kumbe Mazulu, masiku lama ku tekiwa.